Buongiorno, sbracciata oggi che c'è una giornata bellissima, qui Santina ho adoperato la macchina di mia sorella che è stata sotto con mamma che hanno fatto le pizze di Pasqua, cioè dei dolci tipo crostate chiuse, da noi si chiamano le pizze di Pasqua e quindi ho sbrigato alcune commissioni fuori, ho adoperato la sua macchina perché stamattina mi sono fatta dolce e shampoo quindi pure lei mi fa se ti serve prendi la macchina almeno non tanto sudi perché oggi veramente a camminare a piedi si sarebbe completamente sciolti. Allora abbiamo terminato di mangiare, ho fatto oggi delle patatine fritte con i sofficini e le cle di granchio perché non si mangia carne, ho messo a bollire delle melanzane per fare una parmigiana senza carne giustamente per questa sera e poi ci avveniamo delle mozzarella e così. E ora ho questo attrezzino qui che ho fatto i vetri delle stanze, delle camere da letto e ora vado a fare un attimo questa qua. E vorrei fare una lavata pure alle versiane veramente, vediamo se me la fa fare. Ora ci prende il sole, se no quella mattina si asciugano pure subito. Non sono sporchi che l'ho fatto l'altra volta, però impronte cose. bene o male questo della camera, non lo so se si nota, un po' marroncino c'è il nostro frecceto. E niente, puliamo questo vetro qua e poi ci rimane quello della cucina. è un po' marroncino c'è un po' marroncino. è un po' marroncino c'è un po' marroncino. è un po' marroncino, è un po' marroncino. è un po' marroncino c'è anche un po' marroncino. It's all the things you never show. There are other things I want to know. A secret start in your heart so slow But if you don't want to tell me now I guess I'll never know Here we go Turning all the rocks into rats Here we go You can take me there to the end This life is all you know I can't stay if you can't let it go I never really know what's going on And even when you're next to me I feel like you were gone It's all the things you never show And they're all the things I want to know A secret start in your heart so slow But if you don't want to tell me now I guess I'll never know But if you don't want to tell me now I guess I'll never know But if you don't want to tell me now What if you don't want to tell you now Make a little thing Allora, stavo registrando mentre le pulivo Però non lo so, fuori col fatto che c'era il sole non ho visto che si era staccato e quindi non me l'ha riprese L'ho fatto vedere il prima e il dopo, mi ci sono stonata sotto il sole, mi ci sono proprio stonata Comunque abbiamo fatto i compiti con Samu pure Ora ho preparato una parmigiana che vi avevo detto e l'ho messa lì in forno Ho lavato le cose che ho sporcato e ora vorrei fare i muffin E basta Oh vabbè, allora stasera gli faccio passetto a no perché la parmigiana non la mangiano Mi sono molto stancata oggi E niente, ci aggiorniamo più tardi Un bacio E niente, il sole di marzo mi ha stonato, ho registrato a vuoto Comunque, stavo dicendo che i muffin, i fatti I panni raccolti stessi, ho lasciato solo fuori il giubbino che era umido Perché ci stanno le piume E niente E ci aggiorniamo Un po' più tardi, oggi è una giornata bellissima, fatta calda, ancora sarò pure sbracciata Ho chiuso molto la finestra perché se ne sta andando il sole E niente, oggi aggiorniamo più tardi o domani perché devo vedere pure come ho messo il video Un bacio Ciao